Siapa yang tak kenal dengan sosok pasangan pedangdut Lesti Kejora dan Rizky Billar? Segala tindak tanduk dan gerak-gerik biduan tanah air ini kerap menjadi sorotan warganet. Terlebih kisah asmara dan rumah tangga Billar dan Lesti kerap membuat baper para penggemar. Diketahui bahwa hubungan Billar dan Lesti terjadi lantaran dijodoh-jodohkan dengan netizen. Keduanya bahkan direstui oleh penggemar hingga mendapat panggilan Leslar, Lesti, dan Billar. Keduanya kini tengah berbahagia karena telah menjadi orang tua dari seorang anak lelaki. Anak pertama mereka ini diberi nama Muhammad Leslar Al-Fatih Billar dan kerap disapa Baby L, dilansir Grid ID dari akun Instagram @rizkybillar pada Minggu, tanggal 31 Juli tahun 2022, Rizky Billar dan Lesti membagikan momen mereka mengasuh anak. Dalam unggahan Billar, terlihat sosok Billar yang menggendong Baby L yang menangis dan tertawa bergantian. Rizky Billar dan Lesti Kejora tampak menyanyikan lagu, Balonku Ada 5, dengan lirik yang dibalik. Baby L tampak menangis sembari menirukan orang tuanya bernyanyi. Lirik sama nangisnya sama-sama gak konsisten, tulis Billar dalam kolom caption. Warganet dan rekan artis pun tak ketinggalan memberikan komentar atas unggahan ini. Merah muda dan biru, meletus balon hijau, hatiku sangat kacau, balonku tinggal 4, rupa-rupa warnanya, ku pegang erat-erat, hatiku sangat kacau, rupa-rupa warnanya, ku pegang erat-erat. Hatiku sangat kacau, balonku tinggal 4, meletus balon hijau, rupa-rupa warnanya. Diganti lirik nangis. Bye-bye.